Sesel i aprezan dan en pli bon pozisyon pour administre bann operasyon maritim pour lit kont aktivite piratri dan son zone ekonomik eksklizif. Sa i vin apre ki Sesel ek Belzik in siny en aide-mémoire abor korvet militer Belz Louise Marie yer. E en delegasyon ki konpri Minis Ladefans Belz, Msye Peter De Crem, e anbasader Belzik pour Sesel, Msye Igor Ostraat, i dan pei pour fasilit bann negosyasyon. Se Minis pour Lanvironnman, Resours Natirel ek Transpor, Msye Joel Morgan, ki ti siny sa aide-mémoire pour gouvernman Sesel, e Msye Peter De Crem, dan son kapasite konman Minis Ladefans Belz, ki ti siny lo kote gouvernman Belzik. En aide-mémoire ki ranforsi relasyon bilateral le de pei, ki an menm tan i fer provizyon pour gouvernman Belz asiste Sesel dan son demars pour lit kont aktivite piratri. I defini en pe lafason ki nou pou travay ansanm e lafason ki bann diferan lafors, par egzanp Coast Guard, lafors SPDF li menm li e lafors Belz pou travay dan sa bann loperasyon pour konbat piratri. E Louise Marie i enkli? Wi, Louise Marie i enkli, akoz i enn ant de bann pli gro bato militer ki gouvernman Belz i annan, e zot in mobiliz sa bato sorti la Belzik pour vin dan larezyon, pour travay dan konteks Atalanta, me osi pour spesifikman prezan donn en koudmen Sesel, pour sirvey en pe nou zone ekonomik e pour sirvey en pe nou bann bato ki pe pas dan zalantour Sesel, bann bato lo nivo trafik enternasyonal e bato ki pe vin dan Por Victoria. Lo son kote, Minis Ladefans Belz in dir ki etan done ki son pei i form parti Linyon Eropeen ki annan Atalanta, i enportan ki Belzik i zwe en rol pli aktif pour met anba kontrol sa size piratri dan Losean Endyen. It's clear that the whole problem of Somalia is playing a huge role in this whole file, and in fact, we cannot be doing this for, let's say, for more than 10 or 15 years. We should really urge the international community that the problem is solved on the African continent. Belgium is getting its ticket for the European presidency starting on July the 1st next year until December 31st, and it will be of a very big importance that we also take measures to solve the problem over there. E bomaten, sa delegasyon ti zwenn avek sa komite o nivo ki'n etabli kont piratri. E la, Minis Morgan in dir zot in diskit en pe travay ki'n fer avek diferan gouvernman e lezot partener aletranze depi ki sa komite in vin an plas. I osi dir ki kolaborasyon militer in domin bann kozri. Nou'n al en pti pe pli aprofon lo nivo kolaborasyon militer e, par egzanp, ki mannyer nou kapab zwenn nou bann lafors ansanm, lafors Seselwa avek lafors Belz, pour nou travay dan konteks NAVFOR Atalanta, e ki mannyer nou pou pozisyonn nou bann dimoun pour defann nou bann zil e ki mannyer zot kapab asiste nou avek serten resours, lekipman, avyon, bann lekipman maritim, and so on, pour kapab ed nou sekiriz nou teritwar. Minis Morgan in dir ki gouvernman Belzik i osi konsernen avek aksyon terorizm. Piratri i anmenn destabilizasyon dan larezyon. E i riske anmenn destabilizasyon dan larezyon Losean Endyen. Si nou pa met en kontrol lo li, i riske destabiliz sa rezyon an antye. E se la kot terorizm prezan i antre avek bann diferan konponan, par egzanp, ou annan Al-Shabaab ki aktiv Somali konmela, e nou diskit en pti pe lo sa eleman osi, e ki mannyer nou pou kapab sekiriz sa zone an zeneral o nivo enternasyonal. E gouvernman Belz in donn mwan lasirans, in donn nou gouvernman lasirans ki zot pou siport nou dan sa demars pour kapab anmenn bann aktivite pli imedya e pli vit dan sa lalit kont piratri. Yer, Minis De Crem avek son delegasyon ki isi depi Sanmdi swar, in osi vizit gard lakot Sesel, e la bann zofisye Sant Kordinasyon Sovtaz ti eksplik en pe bann prosedir ki an plas dan bann tel ka. From the coast of Somalia, mainly activities mainly north of our area, of this northernmost island of the Seychelles. Epi, delegasyon ti mont abor korvet Andromache pour vwar en pe bann fasilite ki Sesel i annan pour konbat sa fenomenn. E demen, sa delegasyon pou rann en vizit kourtwazi Prezidan James Michel